Bann kamarad, ki manier, ki pozision? Mo espere zot tou korek dan Lil Moris e dan lemond. Nou le 25 desam 2022 azordi. Dan sa video la, mo ti anvi dir twa, Morisien ki pe get mwa, partou dan lemond, kot to ete, pandan ki to pe fet Lanwel an fami, avek tes proches, panse ki Bruno, li tousel. Li dan prizon an se moman. Eski to'nn abandonn li? Eski nou tou inn abandonn li? Pandan ki to pe fet Nwel, me Bruno dan prizon e pe sibir bann akt dan prizon. Ki to kone? Eski se de la tortir? Tortir psikolozik? Eski se privasion de somey? Bruno est un prisonnier politique, les amis. Me ki to pe fer? Ki to pe fer pou to tir li? To pe res asize? To res an plas? To aksepte sa? Mo krwar zot pa pe konpran. Zot napa pe konpran lasitiasion. Bruno, to dernie lespwar. Pa pou ena okenn lider apre li. E mo parl sirtou lakominote kreol. Komie get mwa depi Ostrali, depi an Frans, mem a Lil Moris, wi, boukou ki swiv mo channel. E komie Morisien an deor de Lil Moris, zot dir, vwala, ki pou pase avek lakominote kreol, ki pou pase avek lakiltir kreol a Lil Moris, ki prezan depi plis ki 200 an a Lil Moris, mem avan larive de travayer indien, de kouli, zot ti la a Lil Moris avan nou. Me lakiltir kreol pe disparet, lezami. Bruno inkarn sa kominote la. Kan li, li pou tonbe, kan li pou ale, pa pou ena personn pou kapav ranplas li. Avan 50 an ou 100 an, si zot kominote ankor la, dan Lil Moris. Se sa seki zwe an se moman, lezami. Le fitir de la kominote kreol a Lil Moris. Petet se larezignasion, zot aksepte sa. Zot emigre, zot ale, zot al Ostrali, Kanada, Lafrans, zot aksepte sa. Me zot bizin pran konsians ke se sa lasitiasion. Se sa ki pe zwe an se moman. C'est le futur d'une communauté à l'île Maurice, du bien-être d'une communauté à l'île Maurice, de l'épanouissement d'une communauté à l'île Maurice. Sa ki pe zwe. Si to anvi abandonn li, abandonn li, me pa plore apre, pa fer zot zanfan plore, zot tizanfan plore.